Guayɛ, bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ŋi̱i̱c ɛnɔ kɛ banɛ thok naath, ti̱ti̱ kɛ banɛ thok naath bi kɔn ɛ ŋi̱i̱c ɛnɛ, kuɛlɛ la a, e, i, o, u. Kɛn banɛ ŋi̱i̱c ɛnɛ. Banɛ thok naath, nɛmɛ cɔalɛ a, e, i, o, u. A, lanɛ mɛni. A, e, i, o, u. Wa, ya, ba, pa, ma, na, nha, ŋa, nya, ra, da, dha, ta, tha, la. Banɛ wee piny gua̱a̱th ɛmɛ. Da, dha, ta, tha, la, gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ ka, ga, ɣa, nɛmɛ ɛ ga, nɛmɛ ni ɛ ga, nɛmɛ ɛ ka, nɛmɛ ɛ ɣa, nɛmɛ ɛ ca, nɛmɛ ɛ ja, nɛmɛ ɛ ɛ, nɛmɛ ɛ ɣä, nɛmɛ ɛ ɔ, nɛmɛ ɛ o. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ni ɛ wa, kɛ ya, kɛ ba, kɛ pa, kɛ ma, kɛ na, kɛ nha, kɛ ŋa, kɛ nya, kɛ ra, kɛ da, kɛ dha, kɛ ta, kɛ tha, kɛ la. Ti̱ti̱ ni kɛn ban tin cɔl kɔn kɛn ɣöö ban thok naath ɛnɔnɔ. Banɛ cɛn ikiɛn lɛl. La a gua̱a̱th ɛmɛ mi ti nhial ɛn dee kɔn duɔ̱r gɔ̱r ɛnɔnɔ ce̱tkɛ kal, dee kɔn kal gɔ̱r. Mi wä kɔn kɛ e yɔ, ce̱tkɛ ber, dee kɔn ber gɔ̱r, ber. Mi wä kɔn kɛ i ce̱tkɛ dit ɛnɔnɔ. O gua̱a̱th ɛmɛ, ce̱tkɛ döl. U, dee kɔn duɔ̱r gɔ̱r, dul. Dul, dul ɛnɔnɔ. Mi bi kɔn kä wa, dee kɔn wan gɔ̱r, wan a thi̱n. Mi bi kɔn kä ya gua̱a̱th ɛmɛ, ce̱tkɛ yaŋ, dee kɔn yaŋ gɔ̱r. Mi bi kɔn kä ba, ce̱tkɛ buay, dee kɔn buay gɔ̱r. Mi bi kɔn kä pa, ce̱tkɛ pal, sorry, pal, nɔmɔ pal. Mi bi kɔn kä ma, ce̱tkɛ muɔ̱ŋ, dee kɔn muɔ̱ŋ gɔ̱r. Mi ɛ na gua̱a̱th ɛmɛ, dee kɔn naath gɔ̱r, kiɛ nath. Mi kɔn kä nha, ce̱tkɛ nhök, dee kɔn nhök gɔ̱r. Mi kɔn kä ŋa, ce̱tkɛ ŋual, dee kɔn ŋual gɔ̱r, ŋual. Mi kɔn kä ŋa, ce̱tkɛ nyuaak, dee kɔn nyuaak gɔ̱r. Mi kɔn kä ra, ce̱tkɛ run waŋ, dee kɔn run waŋ gɔ̱r. Mi bi kɔn kä da gua̱a̱th ɛmɛ, da, ce̱tkɛ duɔl, dee kɔn duɔl gɔ̱r. Mi kɔn kä dha, ce̱tkɛ dhan, dee kɔn dhan gɔ̱r. Mi kɔn kä ta, ce̱tkɛ tuŋ, dee kɔn tuŋ gɔ̱r. Mi kɔn kä tha, ce̱tkɛ thuɔ̱k, dee kɔn thuɔ̱k gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ la gua̱a̱th ɛmɛ, dee kɔn liak gɔ̱r, liak. Mi kɔn kä ka gua̱a̱th ɛmɛ, ce̱tkɛ kɔaŋ, dee kɔn kɔaŋ gɔ̱r. You know, nɛmɛ kɔaŋ, alo kɔaŋ nɛ. Mi kɔn kä ga gua̱a̱th ɛmɛ bɛ nɔŋ piny. Canɛ mɛnɛn. Okay, yeah. Ga gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ guɔ̱ɔ̱r, dee kɔn guɔ̱ɔ̱r gɔ̱r, sorry. Nɛmɛ guɔ̱ɔ̱r, dee kɔn guɔ̱ɔ̱r gɔ̱r. Ha, ce̱tkɛ ɣɛn, dee kɔn ɣɛn gɔ̱r. Ca, ce̱tkɛ cuec, dee kɔn cuec gɔ̱r. Ja, ce̱tkɛ jɔk, dee kɔn jɔk gɔ̱r nɔnɔ. Mi kɔn ben piny gua̱a̱th ɛmɛ kä ɛ, ce̱tkɛ tɛk, tɛk, dee kɔn tɛk tɛk gɔ̱r. Mi kɔn bi kɔn kä gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ dɛr. Mi kɔn bi kɔn kä ɔ gua̱a̱th ɛmɛ dee kɔn ce̱tkɛ dɔr. Mi kɔn bi kɔn kä o ce̱tkɛ kol. Ni ca kol. Ti ci kɔn nɛn tɔn, kɛn banɛ thok naath. Gua̱a̱th ɛmɛ dee kɔn bi jek ɛn ɣöö ti kɔn kɛ banɛ kɔ̱kiɛn ti go̱o̱r ŋäc ti dee raan kɛ ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ. Ban tin cɛk jiöthkiɛn ti̱ti̱. Ɛnɔ, banɛ cɛk jiöthkiɛn kɛn ɛn kɔn kɛ ti gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ wa, ya, ba, pa, nɛmɛ ba, nɛmɛ pa, nɛmɛ ma, nɛmɛ na, nɛmɛ nha, nɛmɛ ŋa, nɛmɛ nya, nɛmɛ ra, nɛmɛ ni ra, nɛmɛ da, nɛmɛ dha, nɛmɛ ta, nɛmɛ tha, nɛmɛ la, nɛmɛ ka, nɛmɛ ga, nɛmɛ ɣa, nɛmɛ ni ca, nɛmɛ ja. Ti tin cɔalɛ kɛ ban tin cɛk jiöthkiɛn. Ɛnɔ, gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ bani yuali, bani yuali, a, e, i, o, u, ɛ, nɛmɛ ni ɛ, ɛ, ɔ, o. Ti tin cɔalɛ kɛ ni ɣöö di kɛ bani yuali. Mi bi kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ji̱ kɛ nöö, banɛ cɛ jiöth in kɛ 20, you know, kä bani yuali pa̱nykiɛn kɛ bäŋuan. Ti̱ti̱ni ɛ kɛn bani kɔn cɔl kɔn kɛ bani diaal a, e, i, o, u, wa, ya, ba, fa, ma, nɛ, nhɔ, ŋä, nyara, dɛ, dhɛ, tä, thälä, ka, ga, ɣä, ca, ja, ɛ, ɛ, ɔ, u, ti diaal tini. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö ci kɔn tɔ̱ ŋa̱c ti̱ti̱ni kɛ example ti kɛn kɔn pay kɔn gui̱c thi̱n, duɔ̱ɔ̱pdan dɔ̱ŋ dee raan derɛ ŋa̱c kɛ jɛ, bi go̱r ɔ bi wee thi̱n kɛ ɣöö bi rɔ kɛpikä kɛ ti ci kɛ ti, kɛ ɣöö ŋi̱i̱c kɛn kɔn. Kɛn bani ti kɛ bani ti gɔw. Ti̱ti̱ dee ka lar rɛy bani tin kɔn go̱r raan kɛn ɣöö derɛ kɛ ŋa̱c ti̱ti̱ni rɛy bani kɛ bädäk. Rɛy bani gua̱th mɛ ti kɔn kɛ ha, ti kɔn kɛ ho, ti kɔn kɛ ɛ, ti kɔn kɛ hɛ, ti kɔn kɛ he, ti kɔn kɛ hä, ti cɔal kɛ hä, ti kɔn kɛ hɔ, ti kɔn kɛ hi. Ɛnɔn ti̱ti̱ni kɛ ŋuni cɔal kɛn ɣöö kɛ bani ti la rɛy bani, la rɛy bani kɛ thok naath. Mat rɛy bani kɛnɛ bani yuali ka gua̱th mɛ ca lath piny mi ci kɔn mat kɛn diaal a, hä, ha. Ɛnɔ. O, o, ho. Ɛ, ɛ, hɛ. Ɛnɔ kɛr mɛ ɛ, ɛ, hɛ. E, e, hä. Ɔ, hɔ. Ɛnɔnɔ. Ɛmɛnɛ i, hi, hu. Ɛnɔ. Mi kɛ giriɛ ti tin deri kä gua̱th mɛ ce̱tkɛ ka, ce̱tkɛ kä, ce̱tkɛ ka, ce̱tkɛ ku, ce̱tkɛ bo, ce̱tkɛ ko, ce̱tkɛ kɛ, ce̱tkɛ kɛ, ce̱tkɛ kɛ, ce̱tkɛ dä, ce̱tkɛ de, ce̱tkɛ cä, ce̱tkɛ kɔ, ce̱tkɛ kɔ, ce̱tkɛ pi, ce̱tkɛ pi, ce̱tkɛ ku. Ɛnɔnɔ ti diaal ɛ deri käk deri lath rɛc. Ɛnɔnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dɔ̱ŋ deri thok naath deri ŋa̱c kɛ jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ti̱ti̱ dee kɛ la ti gɔw kä raan ɛn ban nyɔk jɛ kä ŋi̱i̱cdädiɛn ɛnɔ kɛ kui̱ example in kɔn ban lɛ jek ɛn bɛ te mal.